Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan paerkhanq yawnav dmluf nga nga-awr lawq. Aqcawq maeqtsoeq yawnav aqmyan duq-aq, tsawrhaq shir ngae, iqnan tsawrhaq shir-aq de, tiq ghaq taef-aer maqngeur, smq par ghaq. Aqjeq mirnae shir-aq laer iqnan tiqkawv lof haw-ir ma-ar lawq. Nar teumirnae aqduimaf jir maqya shir ni yayanr-a de. Khoerjeq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv nae sheuqdov laf-eu khoer, or, Miqyaer-euq baoq zanqler paq ghae-a. Miqyaer meuq gar nae-a, Miqyaer baoq anr gar nae-a laer. Arlawq, nar zanrdawq khofdawq maeqnaeq aqjeq. Aerkhawf heugar iqnan dov-ir sanqbof deuvma 32 deuvzaq 35 deuv-anr-a de. Heugar gar larkeuv ngae aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq shuir-euq mawrner mawrkawr janr-awr nae aqyawfmaf Miqyaer lof-aer uqduq tanq-a le. Teumirnae dzeurlaf ngae yawmuiq mae. Nar khawf heudeuq-aq, aqghoe laer sher. Yawmuiq mae laer dur-euq. Teunav nav doe nya nga. Aqghoe. Nawq-eu daefzir-anr aqghoe laer taqbi aer de. Aqghoe laer maqya bi aer paq-aer yadaef nga arlawq. Heugar dov-ir sanqbof deuvma 32 deuvzaq 1 nae 35-anr keuvni-a, shuir-euq mawrner mawrkawr gar kawv-a arlawq. วัวทองคำ หรือโคทองคำ arlawq, วัวทองคำ arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6 nae 7-ir keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr heu-aq, teugar siq Miqyaer nae aer-eu dawq nga. Smr jeq aqjeq jeq laer aer nya laer tiq nyiq smr. Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Teumirnae iqnan keuvni Miqyaer heudawq aqdui-anr aernaeq laf luf mae de. Ngar nawq-anr kakhof-awr bibuq-ir ma. Nawr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma. Ngar nawq-euq Miqyaer pyeuf ma laer. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lawr gui ma. Yahweh Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De khoerjeq, jawrnan ngae Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, jawrnan dzeur-eu nar, Miqyaer-euq guiqlanq keuvle taef-a, Miqyaer-euq guiqlanq za gar yamawr taef-a. Arlawq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer aer-a. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี ขอชื่นชมทุกคน arlawq, yawqghaq navluf yawnya nga khoerjeq, yaerbof povtser-eu laer boftaq-awr nae, de, ngar aernaeq nya. Sanqdur yawnymr teu-aq, nuinoeq yawmanr navmaqtser muiqdzaeq-a. ดินสอที่สั้นเนี่ยดีกว่าความจำที่ยาว ดินสอสั้นๆ เขียนไว้จดไว้ arlawq, boftaq nar maeqnan paw povtser-ir nya. Teumirnae haeq heu mae, Miqyaer-euq dawq povtser-awr nae daefcaw nar, arlawq, yawmuiq jeq yapov mawr mae, arlawq. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawq-anr teunav nav laejae le laer aernar, 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 keuvni aqjeq laer aertaq, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq naeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Haleluya! Teumirnae yaerbof heu gardanr tsoeq duidui mae, arlawq. Ngaq tiv gardanr tsoeq-a laer aertaq-euq tiv aqjeq nga. Maeqnaeq tsovnaeq-eu nyiq maeq tiq mae, maeqbawq bif-eu smr maeq tiq mae, maeqpar-eu oeq maeq tiq mae, maeqbym-eu ngaq maeq tiq mae, maeqbyan-eu gharduq de. Teumirnae heugar jawr-eu ngar maqbyan laer aer-eu tsawrhaq jawr ma laq? Tiqdzerdzaq-anr nar, maqbyan aernar maqmuiq gar dur aqbyan lawr, irnuf maqmuiq lor. Aerkhawf ni-eu taqcoeq ler, tiqghaq-iq maqbyan, arbyan jir laer maqjawr-a. Laer maqngeur nar gar, ngar byan ma laer noeq-eu tsawrhaq aqjawr le laf, maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr-a baf laeq-eu mae. Aerma, ngar byan ma laer Miqyaer dawq maqdzaw nar jir-eu maqtsaq. Aqmeq. Arlawq, khoerjeq aqdui aqmyanluf Miqyaer dawq dzawgeuf-eu nuima anr-eu tsaq mae. Arlawq, dzeurlaf ngaejawr aqduimaf Beqzaqler hawr-eu aqsurghaq laer, Aqholibav, Beqsaqle-eu กับ Oholibab. Arlawq, Beqzaqler aernar jeq aermawf-a laer, Miqyaer-euq narsmr-eu uqmov zawr muiq-a. Aqmeq. ภายใต้ร่มเงาของพระเจ้า nar, Aqholibav lawr aqjeq laer aermawf-a. Aqda-euq saeqghawv laer aermawf-a. Arlawq, de teumirnae dawqtsuif zawr muiq mae. Aqyawfnyaf-anr Miqyaer tser-awr nae kur-awr nae, de heu nyiq myanr bishuq lar lawr. Heugar nae, arlawq, dzeurlaf ngaejawr aqjeq garkawv nga laer nar, deuvma 31 deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni aqjeq garkawv nga. Miqyaer nae Beqzaqler-anr kur-euq nar, Miqyaer nae Beqzaqler-anr kur-euq gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a. Miqyaer aqyawf nae kur-euq kuirlaf-anr yawshawr saflar hawr-eu guiqlanq yawdzanr bif-awr bi mrnya-eu mae. พระเจ้าประทานพระวิญญาณและพระคุณให้สามารถทำตามการทรงเรียกของพระองค์ Miqyaer kur nar, Miqyaer cawba naeqlaf mae. Aqmeq. Aerma, yawshawr saflar bijawr le-awr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awr nae bi mrnya naeqlaf mae. Miqyaer aqdui-anr byaerdzae-awr nae ghawqshaq shaq-aer aqdui taef-aer teuvteuv bijawr naeqlaf-eu maqnga. Teu-aq, Beqzaqler-anr kur-eu gar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq. Nar nyiq pav tiqpav nar deuvzaq 6-anr nae 11-anr keuvni aqjeq garkawv nga. Miqyaer nae Aqholibav-anr tser-euq, Miqyaer nae Aqholibav-anr tser-euq garkawv-anr nae dzawgeuf aqjeq dovlar nga laer nyiq jeq tiqjeq-aq, za-euq lafsawq zmq-awr shaqdaef shaqnar lafkhoer mr ngae, nuima keuv-awr cawba-eu tsawrhaq jawr mae. ถ้ารับใช้ตามของประทานด้วยใจร้อนรน ก็จะมีคนมาช่วยงานเสมอ Aqmeq. De teumirnae nawr tif arpyar jav-awr, nyiq nawq-euq lafsawq zmq-awr, smr shaqdaef shaqnar anr nae mr ngae tiqjawr, oeq nawq-anr cawba-eu tsawrhaq jawr nga. Miqyaer nae nawq-anr mr laer khaer-eu jeq nawr mr pyeuf nya mae. Aqmeq. De teumirnae maqguv-awq ghaq, Miqyaer nawq-anr aqjeq mr laer kur-aq laer siqnya-awr nae tsawrtsir taqtsir, ghaq tsawrtsir taqtsir, laejae jeq tsawrtsir taqtsir, daefzir lawrnaeq-awr nae mr ghae ngae tiqjawr, nawq-anr maqcawba-eu tsawrhaq maqjawr-aer maqghae-a laer nar jeq aermawf-aq. Nawr mr maeqnaeq nar nawq-anr cawba-eu tsawrhaq jawr mae. Haleluya! Nar smq pav tiqpav nar deuvzaq 12-anr nae 18-aer keuvni aqjeq garkawv nga. Lanqdawq jawrnan lan-eu garkawv tafler-awr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a. Jawrnan lan ngae, Miqyaer nuikhanr shir-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu uqtaf, yawqha-anr muiq-eu mae. การถือวันสะบาโต พระเจ้าพอพระทัย เป็นพรกับผู้อื่น และดีกับตัวเอง Aqmeq. De khoerjeq jawrnan ngae haeq gar lar uiqlar-eu heu-aq yawmuiq mae. Aqmeq. Aqjox muiqlar aernar, Miqyaer-anr khawf muiq-eu beu, Miqyaer nuikhanr shir-eu beu aqyawf aertaq-eu lof mr byan mirnae, nyiq aqcawq-anr khawf muiq-a. Awr, Kalizaq ma laer aer-eu lof-aer sarjax zif-awr nae uqduq tanqnymr dav mae teughaq lawnmr-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq nga khaqmae taef-aer ngaeq-eu maqngeur-a. Smr, yawqha-anr khawf muiq-eu mae. Aqmeq. Yawqha aqjox muiq nga aernar, dzeurlaf-eu tiqjawr jawrlanr ni ghaq-euq naqmaq zmq jir-euq beu, nar lar anr nae ghaq-euq naqmaq dawvlar nga lawr. Haeqpaw nae dawvluf-eu jeq nga lawr. Naqbawr nae dawvluf nga. Naqbawr nae-euq Miqyaer-euq naqmaq, Miqyaer-euq ghaq dawvluf-eu arlawr. Nuinoeq nae sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer nae dzardziv dziv-eu lafkhoer nae Miqyaer nawq-anr ghaq dawvluf mae. Aqmeq. Nawr ghaq yurghaq-eu taf nar haeq gar keuvlar jan-a, nawr ghaqler mae. Aqmeq. Laqkhaq caer caer nawr yamr-eu jeq sanqbof dzaw yawmuiq par dzaw nya, yaerbof yawmuiq par dzaw nya, nawr yamr-eu jeq yawmuiq par mr nya, mr ghaq nya mae, ghaqler mae. Aqmeq, aqmeq, haleluya. Aqjeq garkawv laer heu jawr-anr, shir-euq mawrner mawrkawr, วัวทองคำ arlawq, dzeurlaf jawr-aq deuvzaq 18 deuv nar heu jawr-aq 35 deuv mirnae irnov yagui mae de. Aerkhawf gui ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf bofzaq tiqbof taef-aer khawf, gardanr maqtsoeq-eu tiqdawq-iq maqanr-a. Uqmir byov-ir khawf, bofzaq tiqbof taef-aer khawf maqbi byov-ir laer Miqyaer sarjax dzaqtaq. Aqmeq. Teumirnae povtser ngae tiqjawr aqdui ghaq zalar aqdui guiqlanq pyeuf-eu mae arlawq. Haeq 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 7 heugar ghaqkhaer Pawrluv arlawq, haeq heu Irsaqleqlav tsawrhaq mawrner mawrkawr uqduq tanq-eu garkawv-anr tafler hawr nae aqdui-anr aernoeq naeqlaf เตือนเรา arlawq. Aqjeq laer aer nga tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Aqyawfmaf tiqpav na deuq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu lof-aer, nawmaf taqtanq. Yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq lof-aer, tsawrhaq khoerdeuq nuir-awr, dzaqghaq dawrghaq-euq nar, tur-awr lurgha caergha-euq mae. Nar teumirnae haeq irnov gui-ir laer ghae gar, khoergar nae yurlef-awr nae ghaqkhaer Pawrluv nae aqdui-anr tanqpanq aqma mawrkawr uqduq maqya tanq ni yanr-awq laer aertaq. Irnov aer ma, tanqpanq aqma mawrkawr laer aernar, puv nae janr taq, shmr nae janr taq, shuir nae janr taq gar taef aer mae laq? Maqngeur-a de, irnov aqjeq-anr aermawf nga laer irnov haw-ir ma arlawq. Nar 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 6-anr khawf tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer, aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf duq pyeuf-eu mae. De, hawgeuf duq nar yawmuiq mr mir-aer, yawmuiq teulof ya mr nga. Yawdoer jeq nar maqya mr nga laer ya hawgeuf nga lawr. Aqmeq. Iqnan-aq, yawmuiq jeq mr mirnae ya mrcaw nga laer maqngeur-eu, yawdoer jeq mr mirnae maqya mrcaw nga laer dzawgeuf jeq tiqkawv lof hawdov ma arlawq. Teumirnae, Dov-ir sanqbof deuvma 32, smq pav bir ngae deuvzaq 1-anr nae 10 keuvni aqjeq garkawv nga. Shuir-euq mawrner mawrkawr garkawv nar nyiq pav tiqpav nar deuvzaq 11-anr nae 20 keuvni aqjeq garkawv-aq, Morseq Miqyaer-anr tanqshar-euq garkawv arlawq. Nar smq pav tiqpav nar deuvzaq 21-anr nae 35-anr keuvni aqjeq garkawv saq. Iqbax baqdanae yarkhaq dar-euq, de, iqbax baqdanae yarkhaq dar-euq garkawv teumirnae, haeq heu-aq shuir-euq mawrner mawrkawr-eu garkawv mae iqnan arlawq. Teumirnae, tiqkawv lof dzawgeuf-eu jeq-anr ur-ir ma. Dzawgeuf ardanq bae jeq haeq laer mae. Pyeufluf-eu sarkaq-anr taef-aer hawngae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq yatanq nga laer noeqlar nya-eu mae. เมื่อดูเพียงสถานการณ์รอบข้าง อาจจะทำให้เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะไหว้รูปเคารพ De, jawqjawq lawrlanr taef-aer hawngae tiqjawr maqsiq lawr haeq, aqcawq khawf janr nga-iq, aqcawq khawf tanq nga-iq, aqcawq khawf ir nga-iq laer, tiqjeq maqngeur nga-iq, tiqjeq maqpyeuf lar nga-iq, haeq Kalizaq khoerghaq khawfni khoerlof janr mae. Arlawq, maqngeur nar haeq lof keuvle aqjox ghae-eu, maqngeur nar aqcawq hawdoer lar beu, aqcawq aer lar beu, aqcawq daeq lar beu, haeq aqdui เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ laer maqsiq kharngeur-eu jeq daeqlaef lar nya arlawq. Khoerjeq tanqpanq aqma mawrkawr uqduq taqtanq laer nymq-mr aqduimaf Dov-ir sanqbof deuvma 32-anr larkeuv nga. Deuvma 20-anr jawr ngae nae, Sirnav gawqjawq-anr larkeuv-eu ghawqmyanr maqkeuv lar minav-aer Miqyaer nae zanrdawq khofdawq tserdawq bimaeq tawq-a. Morseq-anr aernaeq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bimaeq tawq-aq bi aernaeq-a arlawq. Teumirnae Dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 4-anr nae 6-eu lafkhoer aer-eu, Nawr yawqha-euq gharduq mq-euq khoertav hawr-eu, mirtsaq-euq khoertav hawr-eu, mirtsaq-euq lafov ircuf-eu lafkhoer kharjawr kharjav-eu jeq-anr dur-eu mawrkawr maqya janr-a. Nawr khoerlof-aer ghae-eu mawrkawr deuq-euq maeqshi maqya awv byav-aer uqduq maqya tanq-eu uqtaf, gar maqya mrnaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu, myavnav nav-eu Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer ma. Ngaq-anr byae-eu deuq-euq gharduq, aqda-euq yawlaeq yawca baqdanae zaq-eu zir smq zir oeq zir-anr keuvni caw keuv ma. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawfmaf-euq zaq-eu zir artanr armyaer zir-anr keuvni ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr ma. Aqmeq. Ngar ngaq-euq zaq oeqpaq oeqma oeqlaeq-anr keuvni-euq aerma, yaqkhaer yaq-eu jeq maqbi caw mawf nya. Teumirnae ngar tanqpanq aqma mawrkawr uqduq maqtanq laer noeqtsaev ma. Aerkhawf, ngaq-euq zaq oeqpaq oeqma artanr armyaer zir-anr nae Miqyaer-euq guiqlanq bi keuv mawf nya. Aqjox nar bi keuv la aernar, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar bi keuv ma laer aertaq-euq mirnae, ngar ngaq-euq zaq oeqpaq oeqma-anr keuvni Miqyaer-euq guiqlanq bi keuv ma. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae nymq-mr caw dzaqluf-eu, arlawq, aqpoeq aqbawr aqma aqda iqbax dawqtawvluf-anr, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae deuvtsaev dzaeq ma. Aqmeq. Haleluya. Lormav deuvma 1 deuvzaq 21-anr nae 23 aer-eu, aqyawfmaf Miqyaer-anr siqnya khawf, Miqyaer lof-aer maq ciqhuiq-eu uqtaf, guiqlanq-anr khawf maq jaceuq-a. Aqyawfmaf tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu jeq taef-aer sharnoeq-awr, maqganr-eu aqyawfmaf-euq nuima zanrtseuni pyeuf-ir taq-euq mae. Yawqhar yawqha yawganr ma laer aer-eu khawf, aqdzawq argan pyeuf-ir taq-euq mae. Aqyawfmaf shir-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-euq gharduq shirnya-eu tsawrhaq arjir deuq, oeqkuir tsof-eu jeqzaq hawr-eu joejoe-aer can-eu jeqzaq deuq-euq mawrkawr lavpyeuf-eu mae. De teumirnae, Miqyaer-euq mawrkawr yawqjeq yawq taq lavpyeuf taq taef laer byacaevni Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Haer heudawq-anr Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 21-anr tiq nyiq smr, Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf tanqpanq aqma mawrkawr-anr gar jawr jawr. Gar jawr maqjawr nar lawr, nyaefsuf lar-awr nae, nawq-eu cawq 10 ghaq jawr mirnae haeq lawr, yawqghaq navluf tanq nar, nawr maqtanq nar, maqtsaq gar dur-eu beu. Aerkhawf ni-euq, Miqyaer nawq-anr tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu nuima, tsawrhaq-anr uqduq tanq-eu navmaqtser Miqyaer-anr uqduq tanq-eu nuima khoer bifnaeq laf taef. Aqmeq. Shardawq taq-awr nae aerma, nawr guiqlanq zani, nawr nawq-eu daefzir khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq yarkhaq dar-eu jeq maqya keuvle ni arlawq. Teumirnae, hae, shir-euq mawrner mawrkawr janr-euq gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr, pyeufluf-eu sarkaq-anr taef-aer hawngae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq yatanq nga laer noeqlar nya-eu mae. เมื่อดูเพียงสถานการณ์รอบข้าง อาจทำให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะไหว้รูปเคารพ nymq-mr tiqkawv lof tur nae gui naeqlaf kar-eu yaerbof guima arlawq tur nae arlawq. Doq-ir sanqbof deuvma 32 nar, shir-euq mawrner mawrkawr-eu garkawv-aq, deuvzaq tif-anr gui-awr nae-euq tiqkhaeq naq tawq ma de arlawq. Deuvzaq tif tiq nyiq smr, Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq gawqjawq-anr nae maqzaf kale-aer ghawqmyanrni le byov taq-euq gar yamawr ngae, aqyawfmaf Aqloq jawrgar uiqlar-awr nae aer-eu, Aqduimaf-anr Irjirtuv mirkhanq-eu lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf-euq Morseq heughaq-anr aqjeq pyeuflar-euq maqsiq nga. Teumirnae, aqduimaf-anr bisheuq ghae-eu gharduq Miqyaer taev naeqlaf-awq. Arlawq khoerjeq, heu ngae, Morseq Sirnav gawqjawq ler daf 40 nan, Miqyaer naeq-aer jawrler-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ler-aq. Arlawq, teumirnae ghawqmyanrni le byov taq mirnae Irsaqleqlav lafov jawr-eu deuq-aq, Morseq maqjawr-eu mirnae aqjeq laer khawf noeqler-euq nga. Morseq-aq, shirbyov-euq jeq nga laer khawf maqpar jawr-eu jeq nga. Teumirnae aqduimaf hae aqcawq beu khoerjeq heujeq janr janr-aer mawrkawr taev taev-aer aqyawfmaf-euq Miqyaer bigeuf ma lawr mae lawr. Aqduimaf janr nae aqjeq heu par laeq la laer jir aer-euq jeq nga lawr lawq. Aqcawq janr ngae keuv-a aqduimaf khawf janr khawf geuf nya mya. Hae Morseq maqjawr beu, tiqghaq paq nae tiqjeq paq nae yabi sheuqghae beu. Morseq maqjawr-a, Miqyaer naeq-aer dawrcoeni maqngaeq cawq nya. Aqdui Miqyaer geuf yabi jawr beu laer noeqlar. Yanrde khoerjeq haeq teu nga. Miqyaer-anr guv navmaqtser tsawrhaq-anr guv-eu, Miqyaer-anr cantae navmaqtser tsawrhaq-anr cantae-eu. De haeqgar Miqyaer guiqlanq jaceuq maqnga, yaerdawq khawqnymr maqjawr lawr khawfni haeqgar gar mrcawq deuq jawr nae, saqma burtir, saqma burdawr, saqma niqniq, เจ้าหน้าที่ deuq jawr nae nar, aqyawfmaf ngar aernaeq nya. Aqloq lof-aer maqnanq-a. Tanqpanq ma mawrkawr uqduq tanq-ir ma laer maqtsaq-eu jeq mr-ir ma laer maqcawq lar. Zifdan ni ghae-awr nae sheuqghae naeqlaf nya mae. Aqmeq. Aqdui zaqnyiq-anr nae gui ghae ma tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqloq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq miqzaq hawr-eu nawmaf-euq zaqmiq, nawmaf-euq zaqyo deuq geufluf-eu shuir naqbawr naqyov deuq laedov-awr, ngar jawrgar yurlaf-awq. Khoermirnae, tsawrhaq dawqtawvluf yawqha geufluf-eu shuir naqbawr naqyov deuq laedov-awr, Aqloq jawrgar yurlaf-euq mae. Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-euq aqlaf-anr nae shuir khoerdeuq yur-awr, mawrkawr taf-eu keuka nae mawrner mawrgaw zaq-eu mawrkawr khardov-euq mae. Hae khoerjeq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae-aq, Irjirtuv tsawrhaq mawrner mawrkawr uqduq tanq-aq. Aqyawfmaf jan-euq mawrner teu-aq, Miqyaer-euq danzar nga jeq. Poeqdui dui-eu nar aqmyan pyeuflar la aernar, uqmyawf myawf kale-awr nae mawrner pyeuflar-euq mirnae, arma, mawrner uqduq tanq-eu mirnae, khoermirnae aqyawfmaf nae puq haw mawr haw-eu jeq khoer yurlaf-awr nae, maqyanr nar de, nawq nae mr haw-eu khoer lawr, khoer yur-awr nae khoer zmq-awr nae, hae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu ma laer aer-eu teu maqshawr-eu jeq pyeuf-a. Tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-ir nya gar yayanr-a de. Deuvzaq oeq-anr nae gui-aer ma. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-or, heu-aq, nawmaf-anr Irjirtuv mirtsaq-anr nae sheuqdov naeqlaf-euq nawmaf-euq Miqyaer mae. Khoernar, Aqloq khoer-anr yamawr ngae, shuir-euq mawrner mawrkawr-euq maeqshi lawrduq tiq hmq tsov-awr, aqyawfmaf-anr gurgaq-eu lafkhoer aer-eu, Nishawq Ya'we Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu yawbui bui ma. Khoermirnae, nishawq ngae nan aqyawfmaf uqshawq yawnaf-aer tur-awr, dzan puiv-awr lawr-eu jeq lawr-awr, cawqcawq taf-eu gharduq lawr-eu jeq yurlaf-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf nuir-awr dzaq-awr dawr-euq nar, tur-awr aqmui muinir ghaq-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ir-awq. Nawr ghof ka-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawq nae Irjirtuv mirkhanq-euq lafkhoer nae sheuqdov laf-euq tsawrhaq deuq yawqhar yawqha lavcawv jir-euq mae. Arlawq, haeq teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Aqloq jawrgar lar-awr nae-euq shuir mawrner mawrkawr janrnaeq laf aer nya laer, maer nawmaf-euq aqjeq-a, naqbawr naqyo yurlaf-awq laer nar khoer, mawrner mawrkawr janr-awr nae, mawrner mawrkawr janr-awr, pirma khawf dovlar-awr, zanrsanrkhof taqdov-awr, lawrduq khawf janr-awr nae, nishawq lanr ma de laer aernaeq nga. Nar, haegar Sirnav gawqjawq-eu dawqdawq-anr aqjeq pyeuflar luf laer Morseq maqsiq nya. Morseq ba gawqjawq uqduq Miqyaer nae aer jawrluf-eu mirnae, ghoer, Miqyaer aer ba gawqjawq uqduq jawrluf mae. Haegar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqjeq pyeuflar laer aqjox siqnya laf? Siqnya-eu Miqyaer mirnae, aqmeq. Morseq maqsiq nya, Miqyaer siqnya-awr, Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq siq, Of kar-ir-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq lavcawv duidui luf mae. Teumirnae tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu teu-aq, yawqhar yawqha lavcawv-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Yawqhar yawqha taq lavcawv-ir sheq. Tanqpanq aqma mawrkawr uqduq taqtanq. Aqdui zaqyaef-aer nae gui ghae ma. Ngaq nae aqyawfmaf-anr dawq bif-awr bican-euq garma-anr nae, aqyawfmaf yawkawr-aer byaerdzae yaf-euq mae. Aqyawfmaf mawrner mawrgawzaq-euq mawrkawr khardov-awr uqduq tanq-eu uqtaf, lawrshaer-eu lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-or, heu-aq, nawmaf-anr Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf-euq nawmaf-euq Miqyaer mae. Ya'we Miqyaer Morseq-anr paraer naeq-eu, Ngar tsawrhaq heudeuq-anr yamawr-euq ma. Haeq, aqyawfmaf kawqlanr yawkhav-aer ghanr-eu mae. Khoermirnae, ngaq-anr taq lavtsoeq. Ngar nuima yawkhav-aer paer-eu lafkhoer, aqyawfmaf-anr puivdzaq jir naeq ma. Khoernar, ngar nawq-anr huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma. Mirnae haeq, Morseq ghaq ba gawqjawq uqduq lekeuv taq-awr nae jawr. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lafov jawr-awr nae, haeq Aqloq sheuqghae-awr nae, mawrner mawrkawr janr-awr nae uqduq bi tanq-eu laer janr-euq mae. Arlawq, Morseq maqjawr-ir nar, Irsaqleqlav tsawrhaq nyaefsuf lar-eu mirnae, nar haeq ba Irjirtuv tsawrhaq khawfni-eu mawrkawr janr uqduq tanq, haeq gar jawqlaw jawrlawr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca khawfni-eu mawrkawr janr janr uqduq tanq-eu mirnae, haeq teumirnae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq-a laer, pyeufluf-eu sarkaq-anr taef-aer hawngae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq yatanq nga laer noeqlar nya-eu mae. เมื่อดูเพียงสถานการณ์รอบข้าง อาจทำให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะไหว้รูปเคารพ De, teumirnae haeq gar tiqpov par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 32 deuvzaq 1, 1, 2, 3. Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq gawqjawq-anr ghawqmyanrni leubyov taq-euq gar yamawr ngae, Aqloq jawrgar uiqlar-awr nae aer-eu, Aqduimaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf-euq Morseq-anr aqjeq pyeuflar-euq maqsiq ngar-a. Teumirnae, aqduimaf-anr bisheuq ghae-eu Miqyaer taev naeqlaf-awq. Nawmaf, Miqyaer laer aer ngae, Miqyaer-euq arbar aqjox noeqmawr le? Aqjox mawrlar laq? Miqyaer aqjox ghae la laer aernar, aqjox ghae-eu jeq laq? Hae, mirtsaq khoertav jawr-eu zanrsanrkhof artanr artanr zanr de. Nymq-mr tsaqtsov ngae, 4200 uqduq tanq-eu zanr jav nga laer aer nga. Nar teumirnae, Miqyaer laer aer ngae, aqjox pyeuflar laer aernar, beugar-eu mawrkawr, beugar-eu zanrsanrkhof ghawqmya jeq taqdov lef nga. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq khawfni Miqyaer aqyawfmaf-anr panmaeq naeq mae. Ngar, Yahweh Miqyaer ma. Yahweh Nissi ma. Yahweh Rapha ma laer panmaeq naeq-eu maqbaw ni, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr aqyawfmaf ngaer-awr, aqyawfmaf maqnoeq keuvni, aqyawfmaf haeq gar keuvle teurle gar taef, Morseq maqjawr nga laer-aq, Morseq-anr ghoe-awr nae Miqyaer-anr ghoe-eu nga. Morseq taef-aer Miqyaer-anr siqnya-awr nae aqyawfmaf deuq maqsiqnya, maqgeuf nya de. Nawr aqcawq-anr ghoe-awr nae Miqyaer-anr siqnya nae maqgeuf nya de. Aqjeq mirnae aernar, nawq-anr keuvle teurle ngae, nawq-anr tanqpaq aqma mawrkawr-anr uqduq tanqpaq-aer tsaqlar. Nawr yawqha yawqha Miqyaer aqyawf ghaq-anr yasiq nya, aqjox ghae Miqyaer la laer arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 4 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni gui kar-eu. Nawmaf Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, aqdir Miqyaer maqngeur-eu deuq-euq zaqkhav geuf-eu mae. Nymq-mr Miqyaer-anr siqnya lar-euq mae. Aqdir nar, Miqyaer nawmaf-anr siqnya luf mae. Ghaq baq-awr gardanr maqtsoeq-eu deuq jawr-eu paw, aqjeq mirnae par ghof-ir-awr, khoerdeuq-euq zaqkhav par geuf mawf-eu nya. De teumirnae, maqyanr nar, de, Miqyaer nuideuq-anr maqngeur nar, tanqpanq aqma mawrkawr-anr cantae ir-eu zawr-awq-a. Jawqlawr jawrlawr zif-eu taf nar, nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuima Miqyaer-anr gaq-eu khoer nuima maqjir-eu taf nar, nawr shaqpeuq ma laq, daqpeuq ma laq, dawqcoer ma laq, dawqcoer ma laq. Dawq-eu aer-eu maqawq-a. Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq le dav-awr nae, gawqjawq khoertav le dav-awr nae, 40 nan byanni-eu maqghov kali mirnae dawq-eu khoer maqdawqcoer lar-awr nae, ไม่มีความอดทน รอไม่ไหว haeq maqdawqcoer lar nar ma. Aqjeq khawf yamr nga, aqjeq khawf yajanr nga laer yawqha-euq ghaq-anr yawqha ghoe-awr nae Miqyaer-anr maqghoe ni pyeuflar nya. Arlawq, Jaceuq-eu deuvma 135 deuvzaq 15-anr nae 18-anr keuvni tanqpanq aqma mawrkawr aqjox durlar laer tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Aqcawq tsawrjeuq-euq tanqpanq aqma mawrkawr-aq, pyur hawr-eu shuir yur-awr, tsawrhaq-euq aqlaf nae taev-euq taefmae. Aqyawfmaf khaqmae tsof-eu khawf maqngaeq nya-aer, myavnuiv tsof-eu khawf maqmawr nya. Aqyawfmaf naqbawr tsof-eu khawf maqgaq nya-aer, khaqmae-anr nae saf khawf maqghawr nya. Aqyawfmaf-anr taev-euq deuq-aq, aqyawfmaf-anr durlar taef-a. Aqyawfmaf-anr khar ghoe-eu deuq khawf, aqyawfmaf-anr durlar taef-a. De teumirnae, hae, aqjeq-anr uqduq tanq nar, khoerjeq lof-aer durlar aer sher. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq nar, tiqnan sar tiqnan aqdui Sanqpaq Yeqsur lof-aer durlar luf ma. Aqmeq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq maqtanq ni, nuijeq-anr uqduq tanq-ir nar lawr, tanqpanq aqma mawrkawr tanq-ir nar, tanqpanq aqma mawrkawr lof-aer durlar. Naqbawr tsof khawf maqgaq nya, myavnuiv tsof khawf maqmawr nya. Arlawq, aerkhawf tiqdzerdzaq-anr aernar, iqnan khoerjeq tanqpanq aqma mawrkawr aer ngae de, ghawqmya ghaq sharnoeq-aq, mawrkawr laer taev taq-eu gar gar byav-awr nae maqngeur nar, mawrner mawrkawr lof-aer laer taev sharnoeq-a de. Tanqpanq aqma mawrkawr aernar, teugar taev aermawf maqnga. Iqnan aqjox taf nga aernar, aqgeu jeq maqkaq, aqdui hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq-anr jav tsoeq lar-eu khoer mae. Tanqpanq aqma mawrkawr Miqyaer-anr hawtsov taq caeq bi hawbar lar-eu, Miqyaer-anr narhaq caeq bi narhaq danlar-eu, Miqyaer-anr gaq caeq bi gaq danlar-eu khoer. Teumirnae ngar aernaeq nya, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer-euq aryamq khoeq geuflar-eu, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq khoeqgeuf lar-eu, Miqyaer-anr damq-eu jeq khoeqgeuf lar-eu, khoermae tanqpanq aqma mawrkawr. Nawr nawq-eu daefzir-anr Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr maqbi gaq ni aqjeq nae bi gheu ghawq lar le. Miqyaer-anr uqduq maqbi tanq ni, Miqyaer nae aryamq maqbi zmq ni, Miqyaer-anr maqbi damq ni, aqjeq nae bi khoeq le. Haeq khoermae tanqpanq aqma mawrkawr. Nawq-eu maeqtsoeq lavlaq tiqghaq navnav tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr damq khof cae, paerkhanq zeur, lafdi zeur, mrmyawq zeur, TV haw, nymr-aq haeq heu nga le. Tanqpanq aqma mawrkawr-aq, oeqkawr oeqbawq ghae heu mirkhanq khanqlan ni heu hmq-anr uqduq tanqluf nga. Heu hmq nae aryamq zmqluf nga. Miqyaer nae aryamq zmq cae, Miqyaer-euq tersar narhaq cae, haeq hmq-anr narhaq nga. Miqyaer-euq dawq-anr haw cae, Miqyaer dawq-anr gui cae, Miqyaer dawq-anr dzaw cae, haeq gar haw haw-aer, haeq hmq nga tanqpanq aqma mawrkawr. Nar, heugar aertaq nar, naqbawr tsof khawf maqnarhaq nya, myavnuiv tsof khawf maqmawr nya-aer, haer heu par narhaq nya nga nae, gar dawq ngaeq nya nga siq. Tiqpov nar, ngar ngaeq gar ngaq-anr ngaeqcawq khof lar-a, ngar aqyawf naeq-aer maqngaeq gar, ngar nawq naeq-aer ngaeq maqngeur laer aernaeq nga naqli-anr khawf ni arlawq. Khoerjeq smart watch aer nga lawq. Nar aqgar ir-eu caevcoeq coeq-eu kharngeur-eu jeq boftaq nga sher haeq gar haw. Teumirnae, hmq tov laer taef maqngeur de ngar laer baoq par khav dzaeqlar nga. Arhu arnan navmaqtser, arhu arnan tanqpanq aqma mawrkawr-aq, myavnuiv tsof khawf maqmawr nya, naqbawr tsof khawf maqgaq nya, heu hmq-aq mawr nya nga, gaq nya nga, aqgar ir nga laer. Nar aerlaw harkhawf haeq heu mae. Yaqyan naef saqdaq nae bi zmq nar lawr. Aerkhawf heu khawf, Miqyaer nae bi zmq nar khawf yawmuiq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni zmq nar, yawmuiq taef-a. Aerkhawf ni yanr de. 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 21 tiqkawv lof aer kar-eu tiq nyiq smr, ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf tanqpanq aqma mawrkawr-anr gar jawrjawr. De teumirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer aryamq zmq-eu, การเฝ้าเดี่ยว, Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aryamq teu khoeqgeuf lar-eu, Miqyaer-anr gaq-eu jeq khoeqgeuf lar-eu aqjeq la? De, mawrner mawrkawr lof-aer taef-aer maqya ghae-a. Nawq-eu daefzir-anr aqjeq khoeqgeuf lar la? De, teumirnae, nawq-eu aryamq Miqyaer naeq-aer zmqcaeq, nuijeq-anr zmq-ir nar khoerjeq mae, tanqpanq aqma mawrkawr. De teumirnae, ngaq-euq daefzir-anr nae aer sher. Tanqpanq aqma mawrkawr maqbi javlarni, uqduq maqtanq ni, gar jawrjawr ma, yanr ma. Ngaq-euq Miqyaer-aq, Miqyaer taef-aer bipyeuf ma. Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, jawqlawr jawrlawr haw nar yawqghaq navluf zmq beu laer, yawqghaq navluf haw beu, yawqghaq navluf khoerlof janr beu. Aerkhawf, nawr yawqghaq navluf maqngeur-a. Nawq-euq Miqyaer nawr jawr-a. Nawr Miqyaer-euq zaq, Miqyaer nawq-anr kakhof-a. Nawr Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-a. Miqyaer nawq-eu Miqyaer pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae, shir-euq mawrner mawrkawr taef gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov bae ma tiq nyiq smr. Pyeufluf-eu sarkaq-anr taef-aer hawngae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq yatanq nga laer noeqlar nya-eu mae. เมื่อดูเพียงสถานการณ์รอบข้าง อาจทำให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะไหว้รูปเคารพ แต่ไม่เคยจะดี Maqmuiq-a de. Tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu teu-aq, zanrdawq khofdawq-anr banq-a. Zanrdawq khofdawq-anr banq-eu taef-aer maqngeur-eu, ardanq bae-eu heupov uqduq, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu smr hmq laeq-ir-aq, Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq-ir-awr, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-awr, nar aqyawfmaf tur-awr nae lurgha caer gha mae laer aer-eu khoer lawr. Uqshoe gui maqlawr, lurgha caer gha mae aer khoer-aq, aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae banq-awr muv-euq mae laer aer-eu khoer khawfni anrler-a de. Teumirnae, haeq aqdui tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu heu-aq, saflar paw banq-anr joe-eu jeq pyeuf-a de. Banq-anr joe nar arsaq saqlar ngae-aq, yaqkhaer yaqgar yadaq, yarkhaq dar gar yadaq laer Miqyaer dawq aertaq. Shir-euq mawrner mawrkawr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Shir-euq mawrner mawrkawr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer aernar, tsawrkaq pyeuf-eu guiqlanq gar mrzaq, arlawq heu-aq Morseq-anr dzawgeuf ma de. Tsawrkaq pyeuf-eu guiqlanq gar mrzaq, tsawrhaq garkawv siqnya-awr, Miqyaer-anr yatanq sharnya-eu mae. คนกลางในฐานะผู้รับใช้ต้องรู้จักคนของพระเจ้าและทูลขอพระเจ้าได้ Mirnae, deuq khoerjeq nawr guiqlanq pyeuf-eu daefzir pyeuf mawf nar, Miqyaer-anr yasiq nya-awr, nawq-euq tsawrhaq-anr yasiq nya nga. Nawq-euq Miqyaer-anr yasiq nya-awr, nawq-euq tsawrhaq-anr yasiq nya nga. Morseq, aqyawf-euq Miqyaer-anr siqnya-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr siqnya mirnae, aqyawf guiqlanq pyeuf nya de. Aqyawf Miqyaer aqjox muiq-eu, aqjox ghae-eu Miqyaer-a laer siqnya taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq, arlawq, iqbax mr ghaq baq-ir aqjox ghae la laer maqmuiq jir lawr hawr khawf ni-eu, iqbax mr lawr hawr khawf ni aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu nuima khoer anr-a arlawq. Teumirnae aqyawfmaf-anr siqnya-eu lafkhoer guiqlanq yashar caw naeq-a arlawq. Miqyaer-anr yatanq shar nya. Haeqgar Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 heu lafkhoer lawr, guiqlanq aqjox yashar la, Miqyaer-anr aqjox tanqshar la laer dzawgeuf-eu kof jeq anr-a de. Guiqlanq shar garkawv-anr tafler nar haeq heu, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18-anr nae dzawgeuf-eu tsaq mae arlawq. Aqjeq laer aertaq nga aernar, nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar-euq lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeu beu-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar caw naeq-awq. Teumirnae yawkawr kawr ir ma de, guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf-eu kof jeq, Erpersu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 18-aer nae, tif aqjox yashar nga aernar, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-anr nae, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-anr nae aernar, nuir-anr nae shar, yawf-anr nae shar, cancan-aer shar, myavnuiv nuivtaeq-anr nae shar, myavnuiv byaer-anr nae shar, tiqghaq taef-aer shar, gaqgm nae shar, ciqcur savni shar, lawflawf-aer shar. Haeq heu-aq, aerma ghaqpyawq aqjox-aer aqgar jawr aqmyan maqkaq, arlawq, ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-anr nae shar. Ardanqbae jeq, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqmyanluf, aqmyanluf aernar aqjeq laer mawf-a? Yawqjawr navluf de. Teumirnae yawqjawr navluf aqgar jawr aqjeq janr khawf yawqjawr navluf nuima lafkhoer khoer-aq Miqyaer nae ya tsoftsaf taq nga arlawq. Miqyaer siqnya, Miqyaer tsoftsaf taq-awr nae aqdui siqnya-eu tsawrhaq, arlawq, aqdui-euq tsawrhaq garkawv-anr tafler-awr nae de ngar, aqmyanluf guiqlanq shar ma. Or, Aqda Miqyaer-eu, haeq yaerbof dzawzaq hawr sanqbof dzawzaq-anr heugar lavtsoeq lar jeq-anr nawr tseuv dzae naeq, yawqha-euq nuima-anr bi ghaqler nya lawr. Aqbur aqli garkawv-anr nae taqbi laeq-ir lawr. Sanqbof dzaw gar gaq-eu nuima bi anrlar lawr laer aerma, khoerjeq yawqjawr navluf nuir-awr nae yawqjawr navluf myavnuiv nuivtaeq-anr nae maqngeur. Aqmyanluf arlawq, ir lar can ngae khawf ni-eu de. Teumirnae aqmyanluf guiqlanq shar. Smr jeq tiqjeq nar, muiq-eu saflar-euq lafkhoer aer sher. Yawshawr saflar-euq lafkhoer, yawshawr saflar-awr ngar aqjeq yashar dan naeqlar. Muiq-eu saflar-euq lafkhoer aernar, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer hae, yaerdawq aqyawf dawq aqyawf heu, Miqyaer aqdui-anr ngaeqnaeq laf-eu heu, aqdui aqyawf-anr ngaeqkhof naeq-a de, naeq nya de. Hae, yawjeq majeq aerma, uqsoe aer-eu lof-aer, tanqpanq aqma mawrkawr-anr gar jawr jawr laer Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf nga. Miqyaer-or, ngaq-anr tanqpanq aqma mawrkawr-anr gar jawr bijawr nya naeqlaf. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq maqtsaq-a laer siqnya-eu taef-aer maqngeur. Tsawrhaq-anr guv navmaqtser nawq-anr bi guv naeqlaf. Tsawrhaq-euq aerdawq narhaq-eu taef-aer maqngeur, tsawrhaq janr tsaq-eu maqngeur, nawq-anr janr tsaq-eu nuima khoer bi anr naeqlaf laer Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu arlawq. Teumirnae heu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni-euq shar-eu teu-aq, muiq-eu saflar lafkhoer shar-eu tiqjeq pyeuf mae de. Smr jeq tiqjeq, oeq jeq tiqjeq aqjox yashar nga. Yawbeu beu-aer yashar nga. Arlawq, yawqyoer ngeur ngeur duqkhawq dovdov mq-eu lawr. Aqcawq dawqdawq Kali tsawrhaq-anr dzawgeuf paq ghae-aq, aqyawfmaf guiqlanq shar ngae, gar pu-eu guiqlanq shar ler nar, gar nyae nyae-eu khoer lawr, nymr pyav-ir paq-aer. Arlawq, hae teumirnae myavbir juq juq-aer aqcawq aer-a, Kali tsawrhaq guiqlanq shar ngae myavbir juq juq shar nga jeq. Taq-ir tsawrhaq guiqlanq shar ngae duqkhaq juq juq-aer shar nga jeq. Heulof-aer duqkhaq juq juq-aer nar aqjeq mirnae nga, yawqyoer ngeur ngeur-aer lawr maqngeur, yawbeu beu-aer. Haleluya! Myavbir dovdov-aer nar ngaq jeq tiqjeq jeq nga nar, or or-aer, or or-aer nar beu. Tiqpov nar 1 นาที shar ma aer-aq, ครึ่งนาที keuvler nya laer naqler shaw. Maqshar coer-a, aqdui paq-aq, heu hmq ya laejae mae. Guiqlanq shar-eu or coer-eu lawr, guiqlanq shar-eu khoer maqnaqler ni, tiqghaq taef-aer maqbi shar ni, maqor coer nga laer mawr, tiqghaq taef-aer bi shar nar, yawqghaq yawq maqshar caw ni arlawq. De or-eu lafkhoer, iqnan shar, nyiqshawq shar, sarpaeq shar, maqza khoerkeuv shar. Aqmeq. De teumirnae, ngaq jeq tiqjeq, nar kof jeq tiqjeq jeq nga laer aernar, Kalizaq dawqtawvluf gharduq, aqdui aqyuif aqnyir gharduq, maqjan-eu deuq gharduq khawf shar-eu arlawq, jan-eu deuq gharduq, saqlaq saqma gharduq guiqlanq shar. Teumirnae, haeqgar guiqlanq shar-eu kof jeq maeqnaeq laf-euq aqjox yashar nga laer tiv aqjeq nga laer. Ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr nyiq jeq tiqjeq, aqmyanluf shar smr jeq tiqjeq, muiq-eu saflar lafkhoer oe jeq tiqjeq, yawbeu beu shar ngaq jeq tiqjeq, or or-aer shar kof jeq tiqjeq, yawqghaq navluf gharduq guiqlanq shar caw aqdui siqnya-eu lafkhoer arlawq. Lormav deuvma 1 deuvzaq 9 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Ngar nawmaf-euq gharduq maqnaqler ni aqmyanluf guiqlanq shar-eu gar Miqyaer ngaq-euq gharduq sarkir kamq nya mae. Ngar ngaq-euq nuima saflar nae aqyawf-euq gharduq mr-awr, aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv guiqlanq dawq maeqluf-eu ma. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv gar mr uqdzan nyiq jeq, guiqlanq shar-eu hawr-eu guiqlanq dawq maeq-eu, guiqlanq shar-eu hawr-eu guiqlanq dawq maeq-eu. Teumirnae, haeq heu mae de khoerjeq sheuqghae-eu tsawrhaq keuvler nar, iqnan ngar mr dzaeqdzaeq-eu nyiq jeq nga teu. Guiqlanq shar-eu hawr-eu guiqlanq dawq maeq-eu, maqmaeq ngae beu maeq-eu laer laeqhmq-eu lawr. Guiqlanq shar shar teumirnae, aqmyanluf yawqjawr navluf guiqlanq shar-eu lafkhoer yawdaef daef-eu. Teumirnae haeq heu mae aqdui artiv gor lar le laer nar, guiqlanq shar-eu guiqlanq dawq maeq, guiqlanq shar-eu guiqlanq dawq maeq-eu arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv aqmyanluf aqyawf-euq tsawrhaq gharduq guiqlanq shar ma laer mae. Yaqkov deuvma 5 deuvzaq 16 jeq laer-a, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, huiq-eu baoq anr-awr ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-eu mae. Aqmeq. Haeq heugar mawrlar-eu heu-aq, mr-awr mrdov maqngeur de, shar-awr shardov le. Aqmeq. De, aqdui mr-eu-aq yawmuiq mae. Aerkhawf ngar aernaeq nya. Shar-euq nar, aqdui mrnya-eu navni taef-aer maqngeur. Miqyaer mrnya nav-eu jeq-anr yamawr-a. Aqmeq. Nawr guiqlanq shar nya ma laq? Nawr guiqlanq shar nya nar, mq hawr-eu mir nawq-euq aqlaf lafkhoer anrluf mae. De teumirnae ghaq bif mawf nya, nawr mrnya gar khawf yadzaw mae. Aerkhawf guiqlanq shar nya-eu teu yadzaw-a de. Haeqnymr shuir-euq mawrner mawrkawr taef gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof paraer kar tiq nyiq smr. Tsawrkaq pyeuf-eu guiqlanq gar mrzaq, tsawrhaq garkawv siqnya-awr Miqyaer-anr yatanq shar nya-eu mae. คนกลางในฐานะผู้รับใช้ต้องรู้จักคนของพระเจ้า และทูลขอกับพระเจ้าได้ De teumirnae guiqlanq yashar nya mae. Yawawq awq-aer aernar, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-euq yawkaq jawr nae arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 32 deuvzaq 11-anr nae gui ghae ma de. Morseq Miqyaer-anr tanqshar-euq garkawv gui ghae ma tiq nyiq smr. Aerkhawf, Morseq aqyawf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr shar-eu lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Ya'we Miqyaer-or, nawr aqjeq mirnae nawq-euq huiq-eu baoq hawr-eu ghaqkhav-eu aqlaf nae Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer nae sheuqdov laf-euq nawq-euq tsawrhaq-anr nuima teunav nav-aer paer-eu le. Gar tiqkhaeq naq ma de. Deuvzaq 10-euq maeqhu paw, Miqyaer nae aernaeq-a, Morseq-or, nawq-euq tsawrhaq hawsher, tanqpanq mawrmawr kawr uqduq tanqtanq-aer yawqhar yawqha lavcawv luf mae laer aernaeq-a. Ngar aqyawfmaf-anr sirbyov jir-awr puivdzaq jir naeq-awr nae, nawq-anr ghoe-awr nae tsawrjeuq tsawrja par bae par ma laer. Nuighaq lawnmr-aq, Miqyaer-awr ngaq-anr jir nuima paer mir-a saefdzae jir-eu teudeuq-aq laer aer duq-awq lawr. Aerkhawf, Morseq heulof maqghae nga arlawq, yawqha gharduq taef-aer maqshar noeq nga. Morseq Miqyaer-anr tanqshar nga. De, aqyawf-euq tsawrhaq-euq gharduq lawr. Nar, Miqyaer nae Morseq-anr nawq-euq tsawrhaq laer aernaeq-eu nymr pov-aq, Morseq Miqyaer aernaeq-a, nawq-euq tsawrhaq-a Miqyaer-or laer, ngaq-euq tsawrhaq maqngeur laer. Teumirnae khoerjeq lawr ngar aernaeq nya. Tiqpov-a nar, nawq-euq aqnyir la, nawq-euq aqyuif aqnyir la, maqmuiq gar khoer nawq-euq ardov, nawq-euq aqnyir laer aerlar ngae nawq-anr coeqlar mir-a. Nar nymr pov-aq aernaeq, ngaq-euq aqnyir navmaqtser-a Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq tsawrhaq laer aerkhof naeq. Aqmeq. Morseq tuvlof janr mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq-eu le laer aernar, nawq-anr taef dar-awr khavbaev nawq-anr kan-awr nawr ya hawpir jir naeq-a, nawr maq lavsav jir naeq nya, nawr maq hawpir jir nya. Aqmeq. Ngar Miqyaer aernaeq ngaqli nyiq khof byanni gar banq banq-aer gar, Miqyaer-or, ngaqli teu, ngaqli maqngeur, nawqli-a. Nawq nae bifnaeq laf-eu mae. Nawr sheuqkhof laf mae, ngar jan ma. Maqngeur lawnmr ardanq bae ngae-a, Miqyaer-or, yawlaeq nya laer aernoeq-eu aerkhawf arsaq saqlar ngae, Miqyaer-or, nawr ngaqli-anr ngar gaq-eu navmaqtser nawr gaq dzaeq mae. Ngar siqnya navmaqtser nawr siqnya dzaeq mae. Ngar janrnya navmaqtser nawr janrnya dzaeq mae. Aqmeq. De teumirnae nawq-eu, nawr aqsurghaq-euq nawq-eu paeqzaq-euq aqma aqda aqyuif aqnyir aqgeu ghaq baqdanae khavbaev pyeuf daqga shafdawr kanqlanr aqjeq nar, khavbaev khoer nawr taef-aer taq pi. Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqmeq. Morseq aqyawf taef-aer maqdaq coer-a, Irsaqleqlav tsawrhaq teumyavni ghae-eu iqbax naf duidui gar deuvzaq 12-anr par gui ghae ma tiq nyiq smr. Aqjeq ghae-eu Irjirtuv tsawrhaq nae heulof-aer bi aer-eu, aqyawf aqyawfmaf-anr lavtanq lavnar-awr, gawqjawq-anr saefdzae-ir-eu lafkhoer, mirtsaq-euq khoertav nae aqyawfmaf-anr puivdzaq byovjir-eu laer aqyawfmaf-anr sheuqdov ghae-euq nga. Nawr nuima yawkhav-aer paer-eu bi tsof-ir-awr, nawq-euq tsawrhaq-anr yawdoer jeq taqbi keuvle naeqlaf. Nawr nawq-euq kuirlaf zaqkhav Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Irsaqleqlav-anr noeqkeuv-awq. Nawr nawq-euq mawrdo nae aqyawfmaf-anr kamq-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Teumirnae Morseq arlawq Miqyaer tanqshar nga, Miqyaer-or, Irsaqleqlav-anr taqsiq byov, ghawqshaq gaqnaeq laf, nuima paer-eu tsof-ir-awr nae, khoerjeq iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr aer-eu lof-aer janr nar haeq, Irjirtuv tsawrhaq tsawrjeuq tsawrca deuq nawq-anr uir taef-a, nawq-anr jadoer taef-a, nawr sheuqdov lef-aer nae saef-eu laer sheuqdov lef-eu nga. Nawr khoertaef-aer maqngeur, nawr Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-anr arlawq Irsaqleqlav khawf sarjax dzaq mae lawr, tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma laer. Teumirnae aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq-awq laer. Deuvzaq 13 nae, ngar nawq-euq aryoeq deuq mq-euq khoertav tsaeq-eu aqguir lof-aer bimyaq bibaer lar-awr, ngaq nae nawq-anr bif ma laer aernaeq-eu mirtsaq dawqtawvluf, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif ma. Aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav yarzir jeqbir lof-aer of taef-a. Khoermirnae, Ya'we Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr yawdoer janrnaeq ma laer aer-euq lof-aer maqjanr ni bidzeur-ir-euq mae. Haleluya! Haeq khoerjeq Miqyaer Irsaqleqlav sir byovjir-anr nae, diqsaef byovjir-anr nae, Morseq tiq ghaq-anr nae taef-aer bijeuq bi ovle laer aerkhawf, Morseq-aq aqjeq nga, yawqha gharduq taef-aer maqshar noeq ni, Miqyaer-anr siqnya-awr aqyawf-euq tsawrhaq-anr khawf ghawqshaq gaq-eu lafkhoer anr-awr nae Miqyaer-anr tanqshar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawfmaf-anr lavsaef byovjir ma laer aer-eu khoer, maq lavsaef byovjir ni aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu mae. Miqyaer Morseq-euq guiqlanq shardawq narhaq-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-euq guiqlanq shardawq jir narhaq naeqlaf mae. Aqmeq. Miqyaer ngaq-euq guiqlanq shardawq narhaq naeqlaf-awr nae, aqli ngaq-anr maqngaeq cawq larni nyiq khof ghae-euq nar, aer ma, aqyawf iqbax sharpyaeq-awr nae ngaeqkhof lar-awr nae, aer ma, Miqyaer sheuqkhof laf mirnae, Miqyaer shardawq narhaq naeqlaf mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Maqsiq nawq-eu daefzir lafkhoer de nawr kharbaev kan-eu lawr, ความสัมพันธ์ไม่ดี maqmuiq-eu aqjeq lawr hawrkhawf ni, Miqyaer-anr aernaeq-awq. Miqyaer-eu, nawr yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma laer sarjax dzaqtaq ma. Ngar jan ma. Ngar nawq-anr gaq ma. Teumirnae yawmuiq jeq bidov lar-awq. Miqyaer uvlanr jeq hawr-eu aqyawf yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov khoerdeuq dawqtawvluf biflanq ma. Ngar nawq-anr jeq-aer povluf ma lar, nawq-anr jeqhu povluf ma lawr. Nawr nuideuq bimuiq lar ma-aer, khoerjeq khawf bimuiq lar, heujeq khawf bimuiq lar, nawr janrnya mae. Aqmeq. Miqyaer shardawq narhaq naeqlaf mae. Aqyawf-euq sarjax dzaqtaq gar aqdui aerkeuv-awr noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar ngae arlawq. Deuvzaq 15 tiq nyiq smr. Khoernar, Morseq aqyawf-euq aqlaf lafkhoer nyiq paw pavluf boftaq-euq heu pyawq khoer pyawq-aer boftaq-euq sarkir-euq khaqlo terbyaf nyiq byaf baf-awr nae, gawqjawq-anr nae zafkale-euq mae. Khaqlo terbyaf khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq gar pyeuf-awr, khaqlo terbyaf-euq khoertav boftaq-euq khoerdeuq khawf, Miqyaer nae toeqbof taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerngae, Yorsuv tsawrhaq baqmaf gur-eu tersar-anr yagaq-awr, Morseq-anr aernaeq-eu, Jawrnaq mrduq-anr guirdeuv deuv-eu tersar gaqlar nya. Khoerjeq zanrdawq khofdawq boftaq-euq khaqlo terbyaf khoer, maeqshi narkhan-aer nyiq byaf nga. Terbyaf, khaqlo terbyaf nar Miqyaer nae bof-a aertaq, ลายมือของพระเจ้า ถ้าจะสวยเนาะ ลายมือของ ngar เนี่ยเหมือนไก่เขี่ย ไม่สวยเลย Ngar bof-a maqbof muiq nya. Miqyaer arnavni bof muiq-eu law maqsiq arlawq. Maqsiq nuighaq Morseq tav nuighaq maqya mawr-euq paq arlawq. Arnavni bof muiq taq-euq maqsiq khoerbaf-awr nae zafkale nga. Navbaf-awr zafkale ngae, Yorsuv jawrgar oekeuv ngae-aq, Yorsuv aer nya, Haer, Morseq-aq ba, Irsaqleqlav tsawrhaq naqduq-anr guirdeuv deuv luf nya le laer aernaeq nga. Nar guirdeuv deuv luf-eu mae laq laer Morseq geuf ma. Deuvzaq 18-aer nae, aerkhawf Morseq aerkhof-eu, Tersar heu-aq, guirdeuv deuv-eu ghaqler-awr tersar-anr maqdur nya. Guirdeuv deuv-eu maqghaqler-euq mirnae, ngoer-eu tersar khawf maqngeur nya. Ngaq-anr gaqlar-eu tersar heu-aq, dawqcar car-eu tersar nya. Gar tiqkhaeq naqma de. Hae, Morseq-aq, Miqyaer-euq tersar khawf gaqnya-awr, aqcawq-euq tersar khawf narhaq dovnya dzaeqlar nga. Yorsuv-aq, aqcawq-anr aernar dzaeq mae. Aerkhawf, Morseq-anr maqkeuv nga siq. Teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq yawqjeq navluf maqsiq nya lar khawfni-euq tsawrhaq-anr hawngae siqlar de. Nawr jaqmyawf myawf khawf arcuiv aqsiq lar mae, jaqmyawf myawf nga laer lawr, jaqmyawf myawf nar. Dawqtawvluf nawr maqsiq nya, jaqmyawf myawf nar yabi myawf mae. Aerkhawf maqngeur jir-a ler teu-a laer khoerlof tiqjeq siqlar. De teumirnae Morseq-aq, gaqlar-eu naeq-aer, heu-aq, guirdeuv deuv ghaqler-euq mirnae laqkhaq caer caer gur-eu maqngeur nya, maqghaqler-eu mirnae ngoer ngoer teuv-eu maqngeur nya, dawqcar car-eu nya, garnyae nyae-eu nya laer tserpav bi paf nya. Teumirnae, myavpyawq-anr mawrlar dawq ngaeqdov laf gar taef-aer maqngeur, nuima-anr aqjeq anr-eu khawfni tsaqtsaq ni, nawr heu, arlawr Miqyaer gar mr khawf laf nar tsaqtsaq ni siqlar mae, Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf mae. Aqmeq. Teumirnae, teujir ya dzaw mae, การอ่านคน การเข้าใจคน การรับสาร arlawr deuvzaq tser ghoeq nae gui-a ma. Khoernar, Morseq jawrnaq mrduq-eu dawqpae ghofkeuv le-euq naeq-aer, mawrner mawrgaw zaq-euq mawrkawr hawr-eu tsawrhaq khoerdeuq garnyae nyaeluf gar yamawr-euq mae. Khoermirnae, Morseq nuima yawkhav-aer paelar-awr, aqyawf-euq aqlaf-anr bafluf-eu khaqlo terbyaf khoer bafdzae ghae-awr, gawqjawq-eu dawqdawq-anr bi ga pav-euq mae. Khoernar, Morseq aqyawfmaf nae janrtaq-euq mawrner mawrgaw zaq-euq mawrkawr khoer baf-awr, miqdzaq-anr puiv guir-euq mae. Khoernar, laeqmeur laeqloer-awr ircuf-eu lafkhoer byav anr-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bidawr-euq mae. Nuir nya taef-a arlawr. Morseq Miqyaer-anr nuima taqpaer-aer nae aqyawf ghaq lawr nae, aqyawf ghaq jir paer mir-a laq? Paerlar mae, paerlar nya mae arlawr. Khoerjeq aqyawf jir paerlar-awr nae, arlawr, khoerjeq mawrner mawrkawr shir-euq mawrner mawrkawr khoer dae, meur dae loer jir-awr nae-euq, ircuf-anr dawv-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq nae parbi dawr-aq siq arlawr. Teumirnae, shir-euq mawrner mawrkawr janr-euq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, tsawrkaq pyeuf-eu guiqlanq gar mrzaq, tsawrhaq garkawv siqnya-awr Miqyaer-anr yatanq sharnya-eu mae. คนกลางในฐานะผู้รับใช้ต้องรู้จักคนของพระเจ้าและทูลขอพระเจ้าได้ De teumirnae khoerjeq lawr, Miqyaer-euq gar mrzaq, Miqyaer yasiq nya, aqjox ghae Miqyaer la, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer, iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae. Nar yawqha-eu tsawrhaq ghaq baq-eu tsawqtoeq tsawqdav jav-eu arlawr. Teumirnae ghawqshaq gaq-eu yasiq nya arlawr, guiqlanq shar caw naeq-eu yasiq nya arlawr. Haeqdov-ir sanqbof deuvma 32 deuvzaq 11 hawr-eu 14 tiqkawv lof gui ma. Morseq aqyawf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr shar-eu mae. Ya'we Miqyaer-or, nawr aqjeq mirnae nawq-euq huiq-eu baoq hawr-eu ghaqkhav-eu aqlaf nae Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer nae sheuqdov laf-eu nawq-euq tsawrhaq-anr nuima teunav nav-aer paer-eu le. Khoermirnae, Ya'we Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr yawdoer jeq janrnaeq ma laer aer-euq lof-aer maqjanr ni bidzeur-ir-euq mae. Dov-ir sanqbof deuvma 32 deuvzaq 17 nae 18 gui kar-eu. Khoerngae, Yorsuv tsawrhaq baqmaf gur-eu tersar-anr yagaq-awr, Morseq-anr aernaeq-eu, Jawrnaq mrduq-anr guirdeuv deuv-eu tersar gaqlar nya. Aerkhawf, Morseq aerkhof-eu, Tersar heu-aq, guirdeuv deuv-eu ghaqler-awr gur-eu tersar-anr maqdur nya. Guirdeuv deuv-eu maqghaqler-euq mirnae ngoer-eu tersar khawf maqngeur nya. Ngaq-anr gaqlar-eu tersar heu-aq, dawqcar car-eu tersar nya. De teumirnae, nawr ngaeqdov laf gar taef-aer maqngeur-eu, maqngaeqdov laf gar khawf ya narhaq nya de. Tiqpov navnav, tsawrhaqzaq ngaeqdov mawf-eu, ngaeq mawf-eu jeq gar yur uiq taq-awr nae maqngaeq, ngaeqdov, ngaeq par maqghae jeq ngaeq ngaeq-aer jawr nya. Nawr tov lof pyeuf haw ma. Ngaeq mawf-eu jeq maqngaeq peuq-eu, maqngaeq shaf-eu, maqngaeq dov coer-eu, haeq teu-anr yasiq nya. Arlawq teumirnae, Yorsuv-aq, nymq-mr dzawzaq pyeuf-eu mirnae arlawq lawr nar nyalar mae de. Yorsuv khawfni sheuqghae nyalar mae. Aerkhawf, dzawzaq ngae nae yadzaw mae. Arlawq yamr dzaw mae nar, heu siqnya lar nar sheuqghae nyalar mae. Arlawq, Morseq-aq, Miqyaer-anr tanqshar nya-eu taef-aer maqngeur, aqyawf-euq tsawrhaq-anr siqnya nga. Aqyawf-euq tsawrhaq siqnya-awr nae Miqyaer-anr tanqshar nya-eu. Teumirnae, Aqdui yawqha-euq tsawrhaq-anr tsaqtsaq ni yasiq siqnya de, aqgeu tiv jawrluf-a laer ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu lafkhoer. Haegar Erzaqkir deuvma 22 deuvzaq 30 zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae. Arlawq, aqdui ghanrcae yayawf nya. Miqyaer hawr-eu aqdui tsawrhaq-euq ghanrcae yawf-awr nae guiqlanq shar-eu tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Ngar mirkhanq heukhanq-anr maqya lavcawv ni gharduq, meuqlanr tsovmuiq-awr, ngaq-euq maeqshi mirkhanq-euq danzar dan-eu lafkhoer, ghanrcae yawf-eu tiq ghaq povluf-eu ma. Aerkhawf, ngar tiq ghaq-iq maqpov mawrnya. Miqyaer ghanrcae yawf-eu tsawrhaq povluf-a. Miqyaer hawr-eu Aqkaqzaq ghanrcae yawf-eu tsawrhaq, Miqyaer hawr-eu byov-ir-eu tsawrhaq-euq ghanrcae yawf-awr nae aqyawf-anr tanqshar-eu Morseq, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq-anr jawr nae tanqshar-euq lof-aer, Miqyaer iqnan byov-ir-euq saflar paw byov-ir-euq tsawrhaq ghanrcae jawr nae tanqshar-eu tsawrhaq. Hae, ngar jan ma jan nya arlawq, Aqkaqzaq ghanrcae guiqlanq shar-eu tsawrhaq dovlar nar, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Haleluya! De teumirnae, Miqyaer nawq-anr jir kurluf mae. Nawr jir tiq ghaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu Aqkaqzaq-eu hawr-eu, Aqkaqzaq hawr Miqyaer-euq ghanrcae yawf-awr nae guiqlanq shardan-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr tanqshar-eu tsawrhaq, de iqnan saflar paw byov-ir-eu tsawrhaq aqyawfmaf aqdui guiqlanq maqshar ni Miqyaer jawr paw maqghof lar nar, shiqbuir lanma-anr yagaq-ir gar nawr ghawqshaq maqgaq nya laq? Maqngeur nar, Morseq-anr aernaeq lof-aer aernaeq laf ngae tiqjawr, Miqyaer-eu teudeuq lawr nawr shiqbuir lanma bi gaq-ir-awq laer aer le laq? Or, tov taq aer. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu lof-aer nawr khawf, saflar paw byov-ir-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq nuima anrlar-awq. Arlawq, Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 2 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Caer yaeq derlar-euq ghawqmyani jav khawf, caer yaeq-eu tsawrhaq yawcuiv nga. Khoermirnae, aqyawf-euq caeryar-anr caer yaeq-eu tsawrhaq bi oe ni, nawmaf caeryar-euq yawsanr ghaq-anr shar. De teumirnae, hae, shuir-euq mawrner mawrkawr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Tsawrkaq pyeuf-eu guiqlanq gar mrzaq, tsawrhaq garkawv siqnya-awr Miqyaer-anr yatanq sharnya-eu mae. คนกลางในฐานะผู้รับใช้ต้องรู้จักคนของพระเจ้า และทูลขอพระเจ้าได้ De teumirnae, de nawr, nawq-euq aqyuif aqnyir, aqma aqda, nawq-euq pu, nawq-euq Kalizaq, nawq-euq tsawrjeuq, nawq-euq tsawrca-euq gharduq guiqlanq shar-eu gar jav de. Guiqlanq shar, guiqlanq dawqmaeq, guiqlanq shar-eu gar nae bae-awq. Arlawq, guiqlanq dawqmaeq nya lar taef-a. Nawr guiqlanq shar-awr nae khavbaev khoer anrlar-eu nar. Ok, shuir-euq mawrner mawrkawr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga laer aernar, Miqyaer navmaqtser tsawrhaq-anr guv-eu tsawrhaq-aq, tanqpaq maqmawr kawr-anr uqduq tanq-awr maqsaq muiq nya. คนที่กลัวคนมากกว่ายำเกรงพระเจ้านั้น จะไหว้รูปเคารพ และจะจบไม่ดี คนที่ไหว้เคารพจบไม่สวย เดี๋ยวจะดูว่าจบไม่สวยยังไง วันนี้ถึงใส่ชุดดำไว้อาลัยกับคนเสียชีวิต ไม่ใช่คนเดียว แต่ 3,000 คน smrpar ghaq yashir-aq, arlawq, aqjeq mirnae aernar, heugar Miqyaer aryamq bif mae de. Aerkhawf aqyawfmaf aryamq bif gar maqha geuf-a. Lurkaf deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni aer-eu, mawrdo-anr lavsaef nya khawf, khoertaf-aer tiqjeq-iq maqjanr nya-eu deuq-anr taqguv. Nawmaf aqsurghaq-anr guv paq-aer ghae-eu la laer ngar nawmaf-anr panmaeq naeq nya. Lavsaef-awr shiqbuir lanma-anr bi anr nya-eu aryaq jav-eu ghaq-anr guv-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawf-anr guv-awq. Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer-aq, tsawrhaq-anr lavsaef nya-awr nae-euq shiqbuir lanma-anr khawf bi anr nya. Tsawrhaqzaq mawrdo-anr saef nya khawf, saflar-anr maqsaef nya. Arlawq, teumirnae mirtsaq khoertav doeni Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu mirnae, khaeq-awr khav gar yadaq saef gar keuvni-eu yadaq-eu khawfni, aqyawfmaf mawrdo-aq saef mae. Aerkhawfni aqyawfmaf-euq saflar-anr maqsaef nya, shiqbuir lanma-anr maqbi anr nya. Teumirnae aqdui aqsurghaq-anr guv-eu tsaqlar aernar, Miqyaer-anr guv-eu tsaq mae. Tsawrhaq-anr yawzeu baw, aerkhawf guv-eu gar taqkeuv. Tsawrhaq-anr Miqyaer navmaqtser maqya guv dzaeq-a. Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 12 aqjeq laer aer nga aernar, Yaqkov jawr-eu gar nae oe-euq deuq maqoe keuv-euq khoer-aq, aqyawf aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer hawq dzaqtaf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq khoerdeuq oekeuv-euq nar, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, jiv ghawq-awr aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer jawrghawq taq-euq mae. Heu-aq khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu dawq-a. Aqsurghaq garkawv ngaeq ngae nar, Beqtuvluv-euq garkawv ngaeq-aq. Deq Beqtuvluv Aqdirawq meuq-anr ghaqkhaer Pawrluv hawr Baqnaqbar jawrgar ir ngaq. Nar Beqtuvluv gar ir ngae tiqjawr, Aqdirawq meuq-aq, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu, aqcawq tsawrjeuq tsawrca myaq nga. Teumirnae, Beqtuvluv heugar oekeuv-eu nar, aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer khawf cawqcawq jawr mae. Nar aerkhawf ni-euq, Yaqkov jawr-eu gar nae oe-euq laer aernar, Yaqkov-aq Yeqlursaqlaeq meuq-anr saqlaq lor geuf taq-anr nae jawr nga, saqlaq geuf-awr sheuqghae gar. Nar khoergar nae aqyuif aqtsu deuq jeq nga lawr, tiqdeuq Aqdirawq meuq-anr oe nga. Nar Aqdirawq meuq-anr nae oekeuv ngae tiqjawr, Beqtuvluv-aq, yawbae aqyawf nae cawqcawq-awr jawr aqcawq tsawrhaq deuq nae maqsiq nya lof-aer maqcawq ni-eu, jawrghawq-awr nae-eu, cawqcawq-eu maqgeuf, dzaqtaf-eu maqgeuf ni-eu, heulof janr-euq mirnae, aqjeq nga. Beqtuvluv-aq, Miqyaer-anr guv navmaqtser, tsawrhaq-anr guv nga. Tsawrhaq aqsurghaq-anr, Yaqkov jawrgar nae oe-euq aqyuif aqtsu deuq-anr lawr de. Teumirnae haeq heu ghovshaw larni-eu tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 12, ghaqkhaer Pawrluv nae Beqtuvluv-euq garkawv aerkeuv taq-euq garkawv aqjeq laer aertaq laer, Yaqkov jawr-eu gar nae oe-eu deuq maqoe keuv-euq khoer-aq, aqyawf aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer hawq dzaqtaf-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq khoerdeuq oekeuv-euq nar, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq-anr guv-awr uiv-eu mirnae, jiv ghawq-awr aqcawq tsawrca naeq-aer jawrghawq taq-euq mae. Tov janr-eu tsaq mae laq? Maqtsaq. Arlawq, khoerjeq tsawrhaq-anr guv-eu mirnae janr-eu teu maqtsaq de. Aqjeq janr-eu nar, Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer siqnya, Miqyaer mawrnya-eu mirnae, shir-euq mawrner mawrkawr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer navmaqtser tsawrhaq-anr guv-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma-anr uqduq tanq-awr maqsaq muiq nya. คนที่กลัวคนมากกว่ายำเกรงพระเจ้านั้น จะไหว้รูปเคารพ และจะจบไม่ดี Aqdui sanqbof deuvma 32 deuvzaq 21-anr nae, khoernar, Morseq Aqloq-anr narhaq-eu, Nawr tsawrhaq heudeuq-anr heunav nav-aer huiq-eu iqbax bimr paq-aer, aqyawfmaf nawq-anr aqjeq janrnaeq laf-eu la? Taqgeur siq, heunav nav-aer huiq-eu iqbax aqjeq mirnae pyeuf-eu nga aernar, haeqsher Miqyaer-euq baoq yamawr-euq beu, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq bifnaeq-eu beu, nar tsawrjeuq jeuqlan ni sheuqbanq ghae-eu beu, aqma teumirnae iqbax bafma aer sheq. Tiqghaq taef mr maqngeur, tsawrjeuq jeuqlan mr mirnae iqbax bafma pyeuf mae de. Teumirnae Miqyaer teumirnae siqbyov jir-eu laer aer mae arlawq. Teumirnae Morseq Aqloq-anr aernaeq nga, Nawr aqjeq ghae tov janr le laer Aqloq, maqganr nya laf nawr laer. Nar Aqloq aqjeq laer aerkhof nga laer haw ma, deuvzaq 22. Khoerngae Aqloq aer-eu, Ngaq-euq Sanqpaq-or, ngaq-anr nuima teunav nav-aer taqpaer naeqlaf. Nawr tsawrhaq heudeuq-anr siqnya-eu mae. Aqyawfmaf yawdoer jeq arnavni mrmawf-eu la laer khawf siqnya-eu mae. Aqyawfmaf ngaq-anr aer-eu, Aqduimaf-anr Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf-euq Morseq heughaq-anr aqjeq pyeuflar-euq maqsiq ngar. Teumirnae aqduimaf-anr bisheuq ghae-eu gharduq Miqyaer taev naeqlaf-awq. Khoerngae, ngar aqyawfmaf-anr nawmaf kharjav-eu shuir myawqgur deuq laevdov laf-awq laer aernaeq-euq ma. Khoernar, aqyawfmaf nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq shuir myawqgur yur-awr, miqdzaq-anr dzaepuiv ghae ngae, mawrner mawrgaw zaq-euq mawrkawr heukawr pyeufdov lar-euq mae. Aqloq nar Morseq-euq ardov-a de. Aerkhawf Morseq, Aqloq Morseq-anr aqjeq laer kur-aq? Aqnyir laer kur mae-aq? Sanqpaq-or laer kur-a. Ngar ngaq ardov ngaq aryuif deuq nae tiqghaq nae sanqpaq-or laer maqbi kur-aq. Aerkhawf, Aqloq-aq Morseq-anr sanqpaq-or laer kur nga. Nar, aqjeq mirnae kur nga. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guv taef mr-eu Morseq-anr par guv nga. Arnavni, mawrner mawrkawr janr arnavni awq ngeur nya-ar lawq. Shuir yur-awr nae miqdzaq-anr dzae anr nya dovle ngae aqjeq dovle aqjeq laer. Aqde, laeq-ir nar laeqbymr maqtawv mawf-a tsawrhaqzaq heugar kuv-eu jawr tiq ghaq lawr. Nawr aqjeq ghae jawrle le aernar, arcav khoeq gar jawrle maqnga laf. Arcav khoeq armyav khof darnaeq laf nar 3 khof. Ghoer, arcav khoeq taef teu nar darnaeq laf. Arcav maeqdzaq-anr aqnyoq tiq mawr armyanq maqnga laf-aer nga jeq. Mirnae laeq-ir-eu laeq bymr maqtawv mawf mirnae yawqha yawlaeq. Teumirnae arlawq teu nar aer-awr nae maqgeuf nya gaq arlawq. Deuvzaq 25. Aqloq nae tsawrhaq baqmaf-anr maqgheu taeqni, aqyawfmaf-anr pyaeq-eu mirnae, aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-euq maeqshi shafdawr duq dovlar taq-eu gar Morseq yamawr-euq mae. Khoermirnae, Morseq jawrnaq mrduq-anr urler-eu ghovkhaeq-anr yawf-awr aer-eu, Aqsurghaq Ya'we Miqyaer-euq jawrpaw pyawqle. Ngar jawrgar lar-awq. Khoerngae, Leqbir tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf jawrgar uiqlar jir-euq mae. Teumirnae khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq mrbanq nga arlawq. Aqsurghaq Miqyaer jawrpaw pyawqle, noeqpov noeqpar le laer Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae aryamq bif nga. Ngar jawrpaw jawrlar-awq laer nar aqjeq pyeuflar nga 27. Khoerngae, Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer aer-eu, Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo-anr micaer shaf-awr, jawrnaq mrduq doeni ghovkhaeq tiqkhaeq-anr urler-awr, yawqkhaeq yawq-anr nae dovle dovle-aer, yawqghaq navluf yawqha-euq maernmr, yawqha-euq cawq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr saev-awq. Khoermirnae, khoerngae nan Leqbir tsawrhaq deuq Morseq-euq aerdawq narhaq-awr, tsawrhaq 3000 ghaq byanni saeftsaev-euq mae. Haeq teumirnae iqnan ngar tsawrshir maeqtsoeq dmr nae oe ma haeq gar 3000 ghaq heu sher mirnae, aqjeq mirnae shir-aq, aqyawfmaf noeqpov noeqpar lawr nar Miqyaer aryamq bif mae laq? Haer, Morseq kur maeq lawr, Miqyaer jawrpaw aqsur ghaq jawrle nar, aqyawfmaf maqlar dov beu. Teumirnae, heugar dov-euq deuq micaer shaf-awr nae, heupaw urler nar kharjawr ghaq saef zanr khoerpaw dov-ir laer, haeq heumyav ghaq saef dzae jir nga arlawq. Maeqhu paw par gui ma 29. Khoernar, Morseq aer-eu, Iqnan nawmaf yawqha-euq zaqyo deuq hawr-eu yawqha-euq maernmr deuq-anr deuv-euq mirnae, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bi keuvle ni, iqnan nawmaf-euq mawrdo Ya'we Miqyaer-euq gharduq shawrtsaq tsov-awq. Khoernar, nishawq ngae nan Morseq tsawrhaq baqmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf ardzaeq-aer huiq-eu iqbax mr-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr ngar gawqjawq-anr Ya'we Miqyaer jawrgar tiqpov pardav ler ma. Ngar nawmaf-euq iqbax gharduq lawrdan nya-eu bawr-mr. Nar teumirnae, haeq khoergar dzerlar-euq deuq beu aqyawf jawrpaw jawrlar-euq mirnae, nawmaf noeqpov noeqpar mr mae laer ngar Miqyaer tanqshar ler ngae, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf taef-a laer khawf, ghaq bif-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae zifdan ni jan-awq laer 31-anr. Khoernar, Morseq Ya'we Miqyaer jawrgar parle-awr aer-eu, Tsawrhaq heudeuq ardzaeq-aer huiq-eu iqbax mr-euq mae. Aqyawfmaf yawqha-euq gharduq shuir nae Miqyaer janr-euq mae. Khoerlof-aer lawkhawf, nawr aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq laer ngar nawq-anr shar-eu ma. Aerkhawf, nawr aqyawfmaf-anr iqbax maqpyaeq le laer ngeur nar, nawq nae boftaq-euq nawq-euq sanqbof-anr nae ngaq-euq tsawrmyanr sivbyov-awq. Nar Morseq shir aqyawf tsawrhaq arnavni gaq nga. Haeq heudeuq-aq noeqpov noeqpar ma laer aer-eu mirnae, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq, iqbax maqpyaeq le nar nar, ngaq-anr khawf saef-awq laer aermawf nga. Ngaq-anr khawfni shiqbuir lanma-anr bi ga-ir-awq, mqtav mirkhanq-anr le-eu tsawrmyanr yurdov-awr nae, nar ghaqkhaer Pawrluv khawf noeqmawr lar nya nga. Arlawq, aqyawf-euq tsawrhaq gharduq aqyawf-euq daefzir khawf shaevdov peuq ma jeq. Nawr nawq-euq tsawrhaq-anr arnavni gaq le. Arlawq, aqyawfmaf laeq-ir maqbyan maqmuiq jir law hawrkhawf ghawqshaq gaq-eu nuima anr ma laq? De, ngar ghawqshaq gaq nuima aqyaf anr-a de haeq gar, arlawq, aqdui-euq tsawrhaq-anr nar teumirnae Morseq-aq Miqyaer-anr jan taef-aer maqngeur, aqyawf-euq tsawrhaq-anr gaq-eu nuima anr nga laer byacaevni mawrlar arlawq. Ok, deuvzaq 33 nae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar ngaq-anr iqbax kharmr laef-eu tsawrhaq-euq tsawrmyanr taef-aer ngaq-euq sanqbof-anr nae sivbyov ma. Nymq-mr nawr ghofka-ir-awr, tsawrhaq heudeuq-anr ngaq nae nawq-anr aermaeq naeq-eu jawrduq-anr sheuqkeuv le-awq. Hawde, ngaq-euq mqtav ghaqkhaer nawmaf-euq maeqhu bican ma. Aerkhawf, tsawrhaq heudeuq iqbax mr-euq mirnae, ngar aqyawfmaf-anr khaeqnaeq-eu arnan keuvle taef-a. Khoermirnae, Ya'we Miqyaer tsawrhaq bafmaf-euq khoertav shaqzanq nargawr bi keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Aqloq-anr ghoe-awr mawrner mawrgaw zaq-eu mawrkawr jawr-euq mae. Nuinya taef-a arlawq. Khoerjeq teumirnae, maqsiq lawr, khoer-euq lafkhoer nae tiqghaq nav beu, aerma, Miqyaer jawrpaw jawr ma aerkhawf nuima maqjir-eu paq. Ngar noeq-aq, Miqyaer shaqzanq bi keuvle ma aer-eu nar, ngar Kalizaq maqgeuf ma, ngar Miqyaer jawrpaw jawr ma aerkhawf khaqmae taef-aer khoerngae taef-aer janr saq-awr, aerkhawf Miqyaer khaqmae aer gar taef narhaq mae laq? Miqyaer nuima-anr haw-awr nae de, teumirnae Miqyaer-anr jan aer ngae tiqjawr khaqmae nae taef-aer maqngeur yajan-a arlawq. Morseq Aqloq-anr narhaq-eu, Nawr tsawrhaq heudeuq-anr heunav nav-aer huiq-eu iqbax bimr paq-aer, aqyawfmaf nawq-anr aqjeq janrnaeq laf-eu la? Ngar aqyawfmaf-anr nawmaf kharjav-eu shuir yawqgur deuq laedov laf-awq laer aernaeq-euq ma. Khoernar, aqyawfmaf nae bifnaeq laf-eu shuir myawqgur yur-awr, muiqdzaq-anr dzaepeuv ghae ngae, mawrner mawrgaw zaq-euq mawrkawr heukawr pyeufdov lar-euq mae. Iqbax mr-aq zawr awq-a laer, arlawq. Aerkhawf maqawq ya, nuima lafkhoer shaqzanq mr arnav shaq-anr nae dovlar-euq maqsiq. Aerkhawf ni yawawq lof-aer par pyeuf-ir-a arlawq. Nar deuvzaq 28-anr geufma tiq nyiq smr. Khoerngae nan Leqbir tsawrhaq deuq Morseq aerdawq narhaq-awr, tsawrhaq 3000 ghaq byanni saefdzae-euq mae. Khoernar, nishawq ngae nan Morseq tsawrhaq baqmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf ardzaeq-aer huiq-eu iqbax mr-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr ngar gawqjawq-anr Ya'we Miqyaer jawrgar tiqpov pardav ler ma. Ngar nawmaf-euq iqbax gharduq lawrdan nya-eu bawr-anr arlawq. Teumirnae guiqlanq shar caw ler ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 tiq nyiq smr. Tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. Haleluya! Aqloq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf-anr katir lar gar guv-eu mirnae lanrju khoer paf ler-awr nae iqbax mr-euq mae. Aqyawf mr-euq baqdanae khoerngae tiqnan taef-aer 3000 ghaq yashir-aq arlawq. Mirnae de aqdui shir-euq mawrner mawrkawr janr-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par ma tiq nyiq smr. Miqyaer navmaqtser tsawrhaq-anr guv-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma-anr uqduq tanq-awr maqsaq muiq nya. คนที่กลัวคนมากกว่ายำเกรงพระเจ้านั้น จะไหว้รูปเคารพ และจะจบไม่ดี Aqloq aqyawf mrbanq-eu khawfni-euq Morseq jawrpaw caev jawrlar-eu mirnae, aqdir aqmar noeqpov noeqpar-eu mirnae, aqyawf nga laeqdzaeq dzaeq ghaq-anr. Aerkhawf aqyawf maqya shir-aq. Aerkhawf haeq khoer de uqduq tanq-awr nae maqnoeqpov maqnoeqpar-eu deuq-aq, yashir-euq mae arlawq. Tiqkawv lof tiqpov par tuir shaer arlawq, tiqpov par aer ma. Shir-euq mawrner mawrkawr aqgar kawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu smr jeq arlawq, ardanq bae jeq aqjeq laer, pyeufluf-eu sarkaq-anr taef-aer hawngae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq yatanq nga laer noeqlar nya-eu mae. เมื่อดูเพียงสถานการณ์รอบข้าง อาจทำให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะไหว้รูปเคารพ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, tsawrkaq pyeuf-eu guiqlanq gar mrzaq, tsawrhaq garkawv siqnya-awr Miqyaer-anr tanqshar nya-eu mae. คนกลางในฐานะผู้รับใช้ต้องรู้จักคนของพระเจ้า และทูลขอพระเจ้าได้ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer navmaqtser tsawrhaq-anr guv-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma-anr uqduq tanq-awr maqsaq muiq nya. คนที่กลัวคนมากกว่ายำเกรงพระเจ้านั้นจะไหว้รูปเคารพ และจะจบไม่ดี Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq, Irsaqleqlav tsawrhaq shir-euq mawrner mawrkawr jawr-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae iqnan ngaq ha khawfni bi hawgeuf nya naeqlaf, teulof-aer maqya ghae nga. Bi dzawgeuf nya naeqlaf, teulof-aer maqya janr nga. Tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr yaguv nga. Pyeuflar-euq sarkaq-anr taef-aer maqhaw ni, arcar armar maeqshi narkhan taef-aer maqngeur-eu, nawq-anr yawgor jawr-eu Miqyaer-anr haw-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, Yawqha-euq tsawrhaq ghaq baq-eu jeq jav daq ga lar shafdawr paq-aer ghae jeq jav law hawrkhawf, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae nawq-anr tanqshar nya-eu tsawrhaq pyeufni, ghanrcae yawf-awr nawq-anr tanqshar-eu, ghanrcae yawf-awr nawq-anr guiqlanq shar-eu tsawrhaq pyeuflar nyani, aqyawf ghaq aqyawf dar-awr guiqlanq shar nya-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf. Yawqghaq navluf nawr siqnya mae. Yawqha-euq aqma laq, aqda laq, aqyuif laq, aqnyir laq, Kalizaq armur laq, guiqlanq shar caw paq ghae, guiqlanq shar caw mawf-eu nuima bi anrlar naeqlaf, shar caw nyani cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawr dawqluf mae, nawr hawluf mae, nawr povluf mae. Nawr hawr-eu aqyawfmaf-euq ghanrcae yawf-awr nae tanqshar-eu tsawrhaq dovlarni, hae ngaq ha iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq, ngar khawf tiq ghaq ghanrcae yawf-awr nae Miqyaer-anr tanqshar ma laer noeqtsaev lar-eu, mrlar-eu tsawrhaq pyeuflarni nawr gar mr naeqlaf. Aqda-or, iqnan aqyawf ghaq-anr yawf nawr maeqlanq kale naeqlaf-awr nae, yawqdawq navluf yawqjeq navluf maqnoeq taq nya law hawrkhawf, nawr maeqmawf-eu jeq yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf-awr nae, daefzir tiqtiv muiqlar parlar artiv gorlarni nawr gar mr le naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq.